Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai mơguah rơjuh. Laih hăng tơlơi anŭn hăng tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi suaih pral. Laih abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Laih mơ̆ng anai kâo kiăng ră pơthâo, laih anŭn pha brơi tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai brơi abih bang phung ƀing nia ta khăp hăng pô eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp pô eng, ƀiădah mơ̆ng anai ih mă ƀuh laih abih bang bruă. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi ngot hning, laih anŭn tơlơi truh, laih anŭn đa tơlơi tơm wă, đa tơlơi čŏk hia, đa tơlơi ngot hning. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng anai kâo ƀuh hăng tơlơi anŭn, ƀiădah ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư, laih lu tơlơi tơm tap, laih hăng tơlơi blŏng bơngăt. Tui anŭn wơ̆t kâo pô ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Yua abih bang bruă hăng tơlơi tui, ta hmâo săm ta tơlơi tui met wa ayŏng adơi, ta kơnang kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai phung tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kơ Ơi Adai phung tơlơi pơklaih kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai ta thâo krăn. Ƀiădah hăng tơlơi tui kơ mơnuih, ană mơnuih kơ ƀing ta hmâo dua črăn. Kơnuih sô, laih anŭn kơnuih phrâo. Laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀing ta thâo krăn. Hơget lĕ sat hăng hiam. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n, tơlơi mơyang kơ ƀing ta, ta kiăng tui gưt, laih ta thâo krăn. Tơlơi mơyang yang hiam, ƀiădah anŭn tơlơi mơyang yang sat. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai, ƀiădah phung djuai ania kâo khăp hăng pô eng djăp anih anŏk, ƀiădah mơ̆ng anai ta kiaŏ tui yang hiam. Laih ta đaŏ kơ Ơi Adai, jing dŭm čô yang, ƀiădah anŭn klâo čô yang. Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai, ta tui gưt kơ hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa. Ƀiădah anŭn dŭm phung djuai ania kâo khăp pô eng, ƀiădah anŭn ta thâo krăn kơ Ơi Adai hiư̆m pă ră anai. Đơđa tơlơi hơdip ta hiam, ta dŏ pơ čar Mi, čar Prăng, čar Finland, Canada. Samơ̆ đơđa ta dŏ Việt Nam, ƀiădah anŭn dŏ lăm tơlơi ngot hning. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn abih bang bruă, mơ̆ng anai kâo hmâo hơget ôh čuh lŏm kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo kiăng hăng pơhiăp kơ Ơi Adai, laih anŭn tơlơi tui kơ Ơi Adai dŏ dŏng hrŏm hơbĭt kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai anai, jing hlơi tơdu kiăng păt glaĭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn hlơi kơƀah kiăng dŏ jĕ pơ hră kơ Ơi Adai. Laih anŭn hlơi lui wir kiăng đuaĭ glaĭ bĕ kơ Ơi Adai tañ biă. Laih anŭn hlơi kăp hmâo đaŏ, laih đuaĭ glaĭ đaŏ kơ Ơi Adai bĕ. Tui anŭn pơ hră Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ta abih djăp djang hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih ñu ka thâo hluh hăng tơlơi pơmĭn, laih anŭn ñu laĭ pơhiăp kơ Ơi Adai pơhiăp ƀu djơ̆ hăng tơlơi ñu kiăng. Samơ̆ ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn brơi kơ abih bang phung djuai ania, wơ̆t hăng abih bang đơi đam lŏn čar ră anai. Ñu kiăng kơ ƀing ta tui gưt, ñu kiăng kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai jing sa čô mơnuih hiam klă. Laih anŭn mơnuih rơgoh, laih anŭn sa hrơi tơdơi, kiăng pơptih čar pơtao Ơi Adai. Hrup anŭn Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta sa čô mơnuih tơlơi pơmĭn hiam klă, laih tơlơi pơmĭn kơjăp hăng ñu. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta ƀuh hăng tơlơi hơdip ta ră anai, tơlơi blŏng bơngăt hning, tơlơi hơdip asar đeh, laih anŭn lŏm ta đơi đam lŏn čar anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh kơ Ơi Adai hiam biă mă yơh, ta thâo krăn ta dŏ jĕ tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Mơ̆ng anai tŏ hơdră, ƀiădah anŭn tơlơi khăp pap. Mơ̆ng anai kâo kiăng pơpha brơi pơhiăp kơ pơ hră kơ Ơi Adai, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo, dŏ lăm tơlơi tơnap tap, lăm bơngăt ngot hning, wơ̆t hăng gah tơring Chư Sê, tơring Krông Pa, tơring Phú Yên, tơring Đắk Nông, Đắk Lắk, Kon Tum, yua dah anŭn đơđa hmâo sang jơnum. Đơđa hmâo mah hơtai. Samơ̆ đơđa či ñu dŏ tơlơi huĭ hyưt, blŏng bơngăt, ƀiădah anŭn huĭ ƀing kơnuk kơna Yuan ngă tơnap laih anŭn taih mang kơ gơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp pô eng, ƀiădah mơ̆ng anai hăng hơ̆k mơak, mơ̆ng rơjuh anai truh kơ abih bang phung djuai ania khăp pô eng. Laih anŭn ƀing ta tui pŏk hră, laih mă hră hrŏm hơbĭt, laih pioh lăm pran jua, laih anŭn tơlơi hơ̆k mơak kơ abih bang phung djuai ania ta. Anŭn. Tui anŭn pioh pơ hră ƀai tơda, laih anŭn pioh mơ̆ng ia laĭ mơnit. Bơni hơơč Ih Ama, mơ̆ng anai tơlơi khăp pap Ih prŏng prin, laih dŏ jĕ phung djuai ania kâo wơ̆t kâo pô, laih mơ̆ng anai kâo găn đŏk hră kơ Ih, Hăng tơlơi khăp pap Ih dŏ jĕ gơmơi, laih hăng tơlơi tui Ih dŏ hơbĭt phung djuai ania kâo tah jĕ, laih pô lăng video. Hloh hloh kâo nao hơdră laih đŏk, laih anŭn pơhiăp, tơlơi pơhiăp kơ Ih. Brơi phung djuai ania kâo, laih kơƀah hăng tơlơi nao sang jơnum ơ Ama. Kâo bơni hơơč kơ rơkâo kơ Ih dŏ dŏng hơbĭt gơñu, laih hăng klâo čô yang, laih hăng abih bang jao pô pơklaih Khua Yêsu Krist. Amen. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, laih mông anai, tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai, biă dah kâo sa čô mơnuih ƀu rup răp, yua pă met wa ayŏng adơi. Yua dah tum tơlơi ta pơhiăp, laih dah tum tơlơi ta ngă, ta kơnang kơ Ơi Adai, laih ta kơnang kơ Khua Yang phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀing ih mă hră, laih pŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Tui anŭn biă dah anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng hơget ta či hrăm mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Yakơ črăn 5, črăn 7, truh pơ črăn 11. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng črăn 7 truh pơ črăn 11. Hơget tơlơi ñu akŏ ñu laĭ. Gir run amăng tơlơi tơnap tap. Gir run amăng tơlơi tơnap tap, hơget met wa ayŏng adơi tơlơi pơyơr anai. Hrup anŭn mơ̆n biă dah ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Sa tơlơi anŭn jing ta pơmĭn. Hơget tơlơi tơnap tap ñu jing. Hơget tơlơi kiăng ta gir run. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh gir run amăng tơlơi tơnap tap. Tơlơi tơnap tap mơak hă, biă dah tơlơi tơnap tap ƀu mơak. Tơlơi gir run anŭn ngă mơñum hă, biă dah anŭn ngă ƀu mơñum. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hăng tơlơi anŭn ta či nao, laih anŭn kơnh kâo răk laih. Tui anai ñu laĭ, ơ met wa ayŏng adơi, ñu laĭ brơi amăng hră, laih anŭn ta đŏk hrŏm hơbĭt. Ơ adơi ayŏng, gir run bĕ, truh hrơi Khua Yang či rai dơ̆ng. Lăng mă mơnuih ngă hmua bĕ. Ñu gir run biă mă dŏ guan hơjan lê̆ rah, laih anŭn hơjan kơkuh thŭn tơl truh bơyan hơpuă yơh. Laih brơi kơ ƀing gih thâo gir kar hăng anŭn yơh. Dŏ kơjăp bĕ, yua kơ hrơi Khua Yang či rai dơ̆ng, giăm laih, či truh laih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hiư̆m pă Khua Yang Yêsu ñu hmâo pơtô brơi kơ phung ding kơna wơ̆t hăng kơ ta ră anai. Djơ̆ mơ̆, biă dah anŭn Khua Yang Yêsu ñu hmâo pơtô hăng tơlơi ƀu djơ̆ hơdră amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi ñu mă laĭ. Ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ jing sa tơlơi djơ̆ hiam klă brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta. Ñu kiăng, ơ adơi ayŏng gir bĕ. Ih lăng bĕ hrup hăng sa čô mơnuih ngă hmua. Pơ ƀing mơnuih ngă hmua hiư̆m pă ta pơmĭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo pơmĭn lĕ kâo ngă hmua kâo thâo. Samơ̆ ƀing dŏ Mi dŏ Prăng thâo mơ̆, hiư̆m pă ta ngă hmua, ƀă dah ta thâo. Ta ngă hmua, biă dah ta kiăng pla pơdai, čŭ pơdai, biă dah anŭn pla rơta, pla tơr, pla plôm. Ta tơguan ia hơjan lê̆ rah djơ̆ mơ̆ hă? Biă dah ta tơguan ia hơjan lê̆ kơkuh thŭn djơ̆ mơ̆ kơ lă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt. Ta kiăng gir run mă bruă kơ Ơi Adai hrup hăng pô ngă hmua tơguan ia hơjan lê̆ rah. Tui anŭn tơ̆ng tŏ tui, laih anŭn kơnh kâo či nao tơlơi pơblang. Brơi kơ ƀing gih thâo gir hăng anŭn yơh, dŏ kơjăp bĕ, yua kơ hrơi Khua Yang či rai dơ̆ng giăm laih. Tui anŭn, hrơi Khua Yang či rai giăm laih. Abih bang bruă ta ngă hmua biă dah anŭn, ta ngă hmua laih anŭn ta tơguan ia hơjan. Samơ̆ hrup anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai ta tơguan Khua Yang Yêsu. Ơ met wa ayŏng adơi. Tŏ tui ñu laĭ, ơ adơi ayŏng, anăm ƀing gih pơhiăp brŏk tơdruă ƀing gih ôh, kiăng kơ Ơi Adai ƀu phat kơđi ƀing gih ôh. Pô phat kơđi dŏ jĕ, pô phat kơđi dŏ jĕ, laih dŏ giăm biă mă. Biă ñu truh yơh, ơ adơi ayŏng, pơmĭn bĕ kơ ƀing pô laĭ lui hlâo, jing ƀing pơhiăp hăng anăn Khua Yang. Brơi kơ ƀing gih hrăm tui gơñu. Gơñu gir run tŭ ruă nuă tơnap tap, ƀing ta laĭ gơñu mơak kiăng yơh. Mơak klă yơh, yua kơ gơñu gir run amăng tơlơi tơnap tap. Ƀing gih thâo hiư̆m ơi Yôp laih hmâo gir run laih amăng tơlơi tơnap tap, laih anŭn ƀing gih thâo mơ̆n hơget tơlơi Ơi Adai brơi kơ ñu Laih đŭt tơlơi hơdip ñu, tha yang, thâo khăp, thâo pap biă mă yơh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta mă ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu đưm đă đă hlâo adih hrup hăng ơi Yôp. Ñu tŭ hăng tơlơi tơnap tap lăng bơngăt, ƀiădah tŭ hăng tơlơi ruă nuă, tŭ hăng tơlơi hơdip ñu abih bang bruă. Hrup anŭn mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Hơget tơlơi gir run, laih hơget amăng tơlơi tơnap tap. Tơlơi gir run, ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo kiăng pơhiăp đĭ. Tơlơi gir run, ƀiădah anŭn abih bang ƀing ta thâo krăn yơh. Gir run hiư̆m pă lĕ? Gir tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ta bưp tơlơi tơnap tap, ta bưp hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hiăp sat kơ ƀing ta, yua kơ ñu ka hmâo Ơi Adai. Ta gir run, ta bưp tơlơi tơnap tap, ƀiădah kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat ta laih anŭn kiăng ta lui Ơi Adai. Samơ̆ ta gir run hăng anăn Ơi Adai abih bang pran jua. Tơl ta djai, hrup anŭn ta gir run mơ̆ng anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hmư̆ laih anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu hiăp sat kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih ñu hil nač kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ đơđa dŏ amăng sang krư̆, đơđa dŏ amăng sang mơnă, đơđa djai amăng sang mơnă, samơ̆ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mơ̆ng anai kâo ƀuh jing sa tơlơi gir run, ơ met wa ayŏng adơi. Anŭn tơlơi hiam klă. Samơ̆ tơdah ta ƀu gir run hiư̆m pă met wa ayŏng adơi? Ta hmâo tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai mơ̆n sa hrơi tơdơi. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu dưi tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai hơget Khua Yang Yêsu ñu čih pioh lĕ ta tơm hră kơ ƀing ta ƀơi hră Yakơ anai, črăn 5. Ñu kiăng gir run tŭ tơlơi tơnap tap, kiăng gir run tŭ tơlơi ƀlŏr bơngăt, gir run tŭ tơlơi čŏk hia rơngot hning, gir run abih bang bruă, kiăng ƀuh kơ ñu laih ƀuh kơ bruă hơget ta čang. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta puăi nao, pơhiăp nao kah đeh asar kơ ƀing ta, čang rơmang hăng duah tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hrup anŭn mơ̆n. Yua kơ abih bang bruă ta đuaĭ tui Ơi Adai, yua kơ abih bang bruă ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, abih bang bruă ta čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pơkŏp čung, abih bang ƀing ta ba jơlan ta nao. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, Ơi Adai laĭ brơi kơ ƀing ta lĕ, kiăng ta gir run. Wơ̆t ih đuaĭ čar pă, čar pă, ih gir run mă bruă kơ ih pô. Wơ̆t ih dŏ pơ sang, ih gir run mă bruă kơ ih pô. Wơ̆t ih dŏ hơdip ră anai, ih khŏm răng tơlơi hơdip kơ ih. Ơ met wa, tơlơi anŭn jing sa tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ñu kiăng răng bĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta huĭ kơtrăp kơ gơnam ƀơ̆ng huă, laih huĭ kơtrăp kơ asar ƀuah. Yua giăm tha yang či truh laih. Hơget tơlơi pơhiăp met wa. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Phung djuai ania wơ̆t hăng abih bang kơ wơ̆t kâo pô wơ̆t hăng đơ đam anih anŏ. Ană Jrai pai đĕ Dêga kơ ƀing ta. Dŏ kơtrăp hăng tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă, laih kơtrăp hăng tơlơi asar kiăng. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ giăm laih Khua či trŭn rai laih. Giăm tha yang či trŭn rai laih. Samơ̆ hơget tơlơi pơhiăp. Ơi Adai dŏ jĕ kơ ƀing ta ră anai, samơ̆ ta ƀu thâo ƀuh. Khua Yang Yêsu dŏ jĕ kơ ƀing ta ră anai, samơ̆ ta kŏn thâo krăn. Samơ̆ ƀing ta kiăng nao hăng tơlơi asar ƀuah, laih nao hăng tơlơi hơdip kơ ta pô, laih anŭn nao hăng tơlơi ta kiăng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ta rơngot biă mă. Ta rơngot biă mă hiư̆m pă lĕ, hăng tơlơi mô tô kơ ƀing ta ră anai. Ta đuaĭ pơ čar Kur, laih anŭn ta đuaĭ laih mơ̆ng kơ yang sat, samơ̆ ta bưp yang sat dơ̆ng mơ̆n. Ta huĭ laih kơnuk kơna, ƀiădah anŭn Yuan ñu ngă kơ ta, samơ̆ ta bưp kơnuk kơna Yuan, ta ăt tui gưt kơ ñu dơ̆ng mơ̆n. Ta dŏ lăm anih čar tơm ngư kơ ƀing ta, ta ƀu kiăng tah hăng tơlơi git gai kơ kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn ta đaŏ kah Hội Thánh Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Dêga ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơklaih đaŏ kơ Ơi Adai sĭt. Samơ̆ đôč đôč yơh mơ̆ng anai yang sat plư, laih yang sat pơgŏ, samơ̆ ta păt lĕ, laih ta lui tơlơi đaŏ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Wơ̆t hăng anŭn mơ̆n, tơlơi yom hloh kơ mơ̆ng anai, ƀiădah anŭn wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi. Samơ̆ ñu đuaĭ laih mơ̆ng plơi Sôđôm Gômôrơ. Samơ̆ đŭt nuč ñu, ñu dŏ kơkuh kơ yang sat tơ mơ̆n. Laih mă bruă brơi ƀing kơnuk kơna Yuan. Tui ta ƀuh črăn ơ met wa ayŏng adơi, hmâo mơnŏ djơ̆, hmâo mơnŏ ƀu djơ̆. Tơlơi hơdip kơ ană mơnuih dua bơnah, bơnah sat laih bơnah hiam. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta čang rơmang kơ Ơi Adai pŏk pran jua kơ ƀing ta. Ta čang rơmang kơ Ơi Adai dŏ jĕ laih anŭn laĭ pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tui anŭn, ơi ñu laĭ, Ơi Adai thâo khăp pap biă kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai ră anai, ñu thâo khăp pap kơ ƀing ta, ñu thâo čŭ lum kơ ƀing ta, ñu thâo ba tơlơi bơngač kơ ƀing ta, ñu thâo ba kơ abih bang bruă brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta mĭn. Anăm lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, đơđa kơ ta lĕ, tui kâo ƀuh pơ čar Việt Nam dih, kâo đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, kâo ƀu tui ôh kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀiădah Thánh Tin Lành Đêga ñu đaŏ kơ Mi, đaŏ Prăng, laih anŭn đaŏ kơ lŏn tơnah, laih đaŏ kơ Kơsor. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi pơhiăp pah jơlah, hrup hăng pah jơlah ala. Tơlơi pơhiăp ƀlŏr, tơlơi pơhiăp lĕč kơ ñu pô. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta tui boh hră kơ Ơi Adai. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi dưi kơ ta pô, ta khŏm rơbat kơ ta pô, laih anŭn tui gưt Ơi Adai kơ ta pô. Tui anŭn tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai ră anai ñu kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta gir run amăng tơlơi tơnap tap. Gir run amăng tơlơi tơnap tap, anŭn lĕ khŏm tŭ tơlơi kơ abih bang ƀơi lŏn tơnah anai ñu ngă tŭ juă čăm ƀuah laih anŭn ñu pơdjai. Anŭn kah Ơi Adai ñu thâo yap kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh, hlơi dŏ mơsang krư̆, ñu djai mơsang krư̆. Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ñu. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn? Yua kơ ñu tŭ abih bang tơlơi hơdip kơ ñu pô, pơsăn drơi jăn kơ ñu pô, kiaŏ tui hră kơ Ơi Adai. Tơl ñu djai ƀơi găp sang krư̆ hrup hăng djai ƀơi găp kal. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi yôm phăn ƀing ta hrăm ră anai, gir run amăng tơlơi hơdip. Gir run amăng tơlơi hơdip, ƀiădah mông anai abih bang bruă wơ̆t kâo pô laih anŭn ƀing ih. Kiăng ƀing ta glŏm lui tơlơi sat ƀai, kiăng ƀing ta glŏm lui ta sa ta muai, laih kiăng ƀing ta glŏm lui abih bang dram gơnam, laih anŭn hăng sat ƀai, laih brơi ta đuaĭ kơ jơlan hiam klă kơ Ơi Adai. Hrup anŭn ƀiădah hlơi tơdu, laih brơi tơgŭ, mă bruă kơ Ơi Adai, hlơi lui wir kiăng tŭ jĕ kơ Ơi Adai, ƀiădah hlơi kăm đaŏ, kiăng mŭt đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai ră anai kiăng gir run. Wơ̆t hăng ta pŏp tơlơi tơnap tap, lăng bơngăt rơngot hning, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, wơ̆t hăng čar Kur, čar Thái, wơ̆t čar Mi, čar Prăng, kiăng ƀing ta gir, kiăng ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, kiăng ta iâu laĭ kơ Ơi Adai abih bang jua. Tơlơi gir ră anai, wơ̆t hăng ta tŭ abih bang ƀing yang sat kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, samơ̆ ta kơnang kơ Ơi Adai sĭt. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ñu laĭ giăm trŭn laih. Tơlơi pơhiăp giăm trŭn ƀiădah anŭn Khua Yang ñu hmâo hơdră laih. Hrup anŭn mơ̆n dêh čar pơtao Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa lĕ pơpă hăng dêh čar pơtao Ơi Adai, samơ̆ dêh čar pơtao amăng lăm pran jua. Samơ̆ kâo thâo mơ̆n abih bang phung djuai ania ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih hmâo tơlơi kơnâo, hmâo tơlơi kơthâo, laih hmâo tơlơi kơ abih bang. Samơ̆ tui anai met wa ayŏng adơi. Kâo ƀuh đơđa mục sư. Ñu pơtô tui anai, pơtô tui adih, pơtô tui adih, pơtô tui adih, samơ̆ djơ̆ hră kơ Ơi Adai nao. Samơ̆ mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi bơnah, tơlơi mơ̆ng pơtô. Tơlơi kah, tơlơi đaŏ, đơđa lŏn čar ñu hmâo đaŏ. Laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, mông anai, kah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ta rơngot biă mă, djơ̆ boh hră Ơi Adai ñu čih. Ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam, ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hmâo tơlơi git gai kơ ta pô. Hrup anŭn Môis đưm đă ră hlâo adih, ñu đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai. Laih Ơi Adai brơi kơ ñu tơlơi dưi, laih anŭn ñu kiăng ba pơklaih ană Israel mơ̆ng plei Êjip. Samơ̆ ƀing Môis kiăng kiaŏ tui hơdră kơ Ơi Adai. Samơ̆ pơ hiư̆m pă lĕ ƀing ană Israel. Đơđa ñu thâo, đơđa ñu ƀu thâo, čăm ƀuah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa. Ta jing ană djuai phung djuai ană Đêga ƀing ta. Samơ̆ ta thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt. Samơ̆ pơ phung roh Yuan kơ ƀing ta lĕ. Ñu kiăng hơduah, kiăng pơrai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, kiăng hơdip kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ñu kiăng. Laih anŭn kiăng pơdjai kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih mông anai ơ met wa ayŏng adơi, rơngot hning truh ƀơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t kơ tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng, laih Pleiku, Kon Tum, Stung Treng, Mondulkiri, Ratanakiri, Kơčeh. Hăng tơlơi anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ rơngot, laih kơnuk kơna pơgŏ lui đaŏ, laih kiăng ngă tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu, laih kiăng ngă tui tơlơi phiăn sa rơmai. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai ta khŏm gir met wa ayŏng adơi. Pharisi jing pô pia ƀing gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ƀing plư blang, laih tơlơi pia gah thần tui, ƀiădah abih bang anai adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih hăng ƀing plư blang, laih anŭn ƀing hơngah, wơ̆t hăng Yuđa Iskariôt, Tui anŭn met wa ta mă ƀuh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ brơi ƀing ta gir, anăm kơtraŏ kơ gơnam ƀơ̆ng huă met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi tui kơ Ơi Adai ƀu brơi ôh hăng tơlơi anŭn. Yua kơ Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ngă hiam, ngă klă, laih thâo pap, thâo khăp tơdruă, laih thâo gir bưp tơlơi tơnap tap lăm bơngăt, laih kiaŏ tui Ơi Adai. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi klaih čun kơ kâo, wơ̆t hăng tơlơi kơƀah kâo, ƀu thâo phai phom, ƀiădah anŭn mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta. Đaŏ kơ Ơi Adai gir run bĕ met wa ayŏng adơi. Khua Yang Yêsu či laĭ kơ ƀing ta. Bruă kơ ta čang, wơ̆t hăng gah bơngăt, wơ̆t hăng gah asar ƀing ta. Ta hmâo dua črăn mông anai. Anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai kiăng kơ ta gir. Laih anŭn abih bang ƀing ta kiăng thâo gir. Mông anai hơ̆k mơak ƀăng hrơi anai, truh kơ abih bang phung djuai ania ta khăp ƀeng, laih anŭn bơni lu.